ce message. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Ça va, la journée ça va, la famille ça va. Donc en 20 minutes, la vite. Partagez na live ti, ari, check wasa nama bon, meti faita en live. Itanaro, maro naro zengi mbola tsara ndek wazazi mbola tsara tskajabi. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Za zengi miskuranga malaklaka to comme naro etu. De 20 minutes fumisamnaka, après 20 minutes obligé t'as pas que le live. Maro naro nangan publication, ouais ni partage. Ni partage publication ni les la marari. Les la tsalama. Itatsika diaby ziny tegna hoe tsy salama be lehilahy igny de tsaraiky tsara hoe nareo nagnano partage aminaka mayala mba ataova amin'ny pagenao le raha satria pagenao mba maro olo magnaraka tsisy problème aminaka zegny ry avako aby nataoko le publication de misy koragna hely tiako atao zegny agnabony publication naka igny satria boka ny koragna za tamin'ny namako efa ny fandreha tamni le marary. Azave kweli? Satria nikaiky zay namako ty zegny marandraigny ty, ida. Tony koa tagnarany satria izy nivolagna tsy magnino na tononao agnaranaka, satria zay samy boka Diego ary fankahy. Volagniny taminaka mila mikoragna aminao za. Za nivolagna taminany za io volagna tegna pressé be fa ataova vocal fo en même temps za magnamboatra za mitandregny vocalinao. Problème des hommes. Et fanresaka izy ndreky le ramose marary. Namako ty zegny nahita docteur vognony andeha agnano analyse izaha hoe ida anao koa midira amin'ny live ty koa anao ma chérie azafady karegny anao tegna magnazava satria atao keliky fagnazavagna kely anao afaka midriky aboko zegny magnazava izy ke le la marary ty zegny mivolagna fa izy anifasagna vola fo zegny izy fa izy andeha hitsabo amin'ny gasy satria izy magnano fitsaboagna gasy. Atsika jiaby zao miaraka malala miaraka mahita tany le la igny est-ce que fa hitanareo igny jo ty mbola voatahany gasy. Le evitrinaka efa namioko namako nikiresaka taminazy, evitrinaka simple comme bonjour, tsisy aroe. Zany volagna. Izary igny tokony magnantogno ny mpitsabo. Izy koa volaniko anao nahita docteur vognony andeha agnampy izy, andeha agnano analyse izy. Donc les dépenses feka andeha zahavagna hoe karakory ikarakaragna les frais d'analyse, les frais de radiab fa tsy le vola andeha lefa andeha atao fitsaboagna amin'ny gasy. Enareo karakory fitsaboagna amin'ny gasy zegny. Niany reo mahita raha hafa koragniny. Amare reo mahita fa hainareo fitsaboagna amin'ny gasy. Niany reo mahita raha karaha zegny. Amare reo mahita raha karaha zegny vola mitoriny fo. Moi je suis pas là pour juger quelqu'un. Ataoko mazava resaka, je suis pas là pour juger. OK? Pas du tout. Mais comme namako io nahita olo, nahita pitsabo, ary fa niresaka tamile lehilahy ty, lehilahy marary, hoe anao nahitako olo karaha zegny. Alifasa fo vola fa za andeha tamy gasy. Ny raha magaga amindray de zao. Maro olo mitady hoe fiangaviagna olo jiaby aty andeha agnampy le lehilahy marary. Kanefa ndraiky izy mila andeha hitaha amin'ny gasy fa tsy andeha amin'ny tegna mpitsabo. Naka manokana état de santé nany n'a pas besoin d'aller en consultation amin'ny gasy zegny.
ça rentre dans les traitements. Tiatika les ramifonu angatni le. Encore une fois, deulni ni fandatan nani zampidir comme live ti anaro jabim tandreni. Fa adzandek fa mangambara sandre chola na rom lafinafa le kuranga. Na tu na ron yangav zan ni partage zom live naka ni partage utam page naka zana ngano. Satria solidarité tskati izul maral. Mais kwa fa ni sulun propose ni vulnga wefa miss médecin vongli andera itsabuizi weni kuranga namako fa izi zengi mivulna izi prefere ande itayigny nani am gas. Anaro afaka magnano commentaire réseau nani ty koa ny bug tsy mety tafidry koa izy ndreo fotoagna mandeha fo za hitanareo misy 20 minutes pas plus. Ambesa za ezaka nampidriky anao de mon côté. Ambesa ajouter envoyer une demande. Tu as fou za mandefa aminao izy anao tafidriky je sais pas. Fotony miodigny fo izy ndreo ajout en cours. Merci aminao non mais de rien. Fa izy boka raha fanambaranao marandray igny tam koragnanao tam vocal we. Hein? Anao zegny karazana un peu araka fandiniha koa izy anao un peu déçu fotony efa misy anondro tagnana. We allo zay ande agnano analyse le olo. Itsabo le olo mba iza karakory zegny évolution au fil du temps. Asa azinareo koragna. Ambesa aza miala nareo ambesa. Mbola tsy tafidriky fo izy réseau-nao ma chérie tanao raha ataontsika izy anao nifasako numéro kaia de atao appel izy ty atao appel normaly de atao haut-parleur regnindreo eo raha koragninao fotony anao tsy mety tafidriky réseau ty ato tsy haiko réseau-nao agny je sais pas qu'est-ce qui se passe donc misy numéro zegny alefako aminao anao zegny mikaiky amy numéro io de anao amindray zegny ataoko haut-parleur asa mety aminao zegny vraiment déçu za. Oui, moi, za mi comprendre anao satria de zany gaga koa ny amizegny hoe amin'ny tanàna igny aminaka efa tsy gasy zegny. Efa tsy fitahagna gasy zegny raha ilain'ny ramose igny. Mialatsigny za fa za tsy mpitsabo fa antegna mizaha tanàna zegny. Aleo fo zegny docteur spécialiste mihitsy ny mitsabo izy, ny magnaramaso izy. Est-ce que azonareo koragna tiako avegna amy raha zegny surtout misy namagna araiky izy mizaha io izy mila hidriky fa raha ty tsy mety tafidriky izy nivolagna efa nifanera nikoragna zegny tamy lela marary nivolagna fa za mahita docteur vogniny agnampy anao amin'ny fitahagna anao. Aha, izy mivolagna zegny fa izy mila andeha itsabo fo amy gasy fa alifasa fo vola. Tsy mampalaigny andefa vola fa vola zegny pa karazagna vola andeha riagnan-drano. Araka koragna tsy sambany. Za zay nahita nielakelagna tamy masonaka videony ilehilahy igny. Izy igny fa ela nararian'izy araka koragna maro agnatin'ny commentaire. Donc natoa ela jiaby zay io tsy voatahany gasy. Tsy niany izy voatahany gasy. Tsy haiko asa azonareo koragna anaka zegny. Tsy haiko asa tsy azonareo koragna anaka zegny. Fa encore une fois, je répète ici, fotony atsika gasy ty matetiky mangala koragna, tsy haiko izy ty asa andesina badoagna, tsy haiko izy ty asa hoe ndesiny faratsy anjery loatra, alainareo amy lafinafa koa koragna ty. Tsotra koragna anaka zegny. Hein? Tsotra. Tsy magnambanimbany olo za eto. Je suis pas là pour abaisser quelqu'un. Mais namako nifanerasera aminany, ni contact za marandraigny io, hoe izy le marary mivolagna fa za ndeha tamy gasy fo. Agny ny raha mahagaga.
Fa tsy gasy eky ny tokony todiagna zo am'le état-nany. Mba hitanareo be le état le monsieur. Moi, j'ai vu, moi. Tegna mampalahelo be. Donc, ramose, efa tsy gasy ny tokony todiagna amin'ny état de santé-nao, tegna mialatsigny. Na to zay mbala mitsangana eto mivolagna, dikan'zegny, solidarité ty gasy ray ihany. Efa tsy gasy aby zay ndeha ina vola fo. Fa rô tsy andeha itsabo. Irô tsy andeha avita ajanganao amin'ny état naboakanao lomoana am'le vidéo. Tegna hita be fa efa tsy traitement gasy intsony ilainao. Anao tsy maintsy mizaha spécialiste efa namako araiky nahita. Malheureusement, alako izy tsy tafiditra ambesa ampody ampidirigny ndraiky edy. Oh là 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 là. Attends, on va essayer encore. J'espère izy tafidriky, j'espère. Sinon, anao antifasako numéro, de cahier-nao numéro io. Ataotsika karaha zegny izy. Efa ela. Zay mbaka araka koragna regniko sy commentaire, za mamakimaky commentaire, olo mivolagna fa ela narariany zo. Ke dikan'zegny ala jiaby igny, izy koa zegny aminaka mandiniky edy e, izy koa zay le traitement gasy tiany tohizagna io zay tsy najanga izy. Moi, je sais pas. Hein. Atsika ndraiky koa atsika zegny ambesa zangala aza miala narô azafady. Désolé. Bon, ambesa misy numéro lefiko aminao ida, de anao mikiaka amin'ny WhatsApp ny numéro ty, hein? Kahianao amin'ny WhatsApp, d'accord? Karaha igny zegny, anao zegny ataoko haut-parleur, de anao mikoragna amin'ny regnin'olo zegny koragnanao. Mbesa zany ndeha faiza aminao zao ty, kahianao amin'ny WhatsApp. Efa nalefako agny numéro efa nalefako agny da. Azafady e, izy ty baka io tsy mety tafiditry haiko réseau-nany, je sais pas. En tout cas, izy tsy tafidriky zegny izy agnatin'ny amin'ny raha ty ato. Koa nazonao numéro kony volagna nazonao agny, de kahia amin'ny WhatsApp kony. Azafady. Nazonao numéro ida. Tegna hoe magaga be zegny le raha mandalo. Fotony maro zegny olo magnirika za ataova amiranao le fiangaviagnan'le ramose. Ary zo tsy sambany za mahita vidéon ramose igny. Misy lera olo hitako amin'ny commentaire, bon, misy commentaire mandatsa, misy commentaire zegny, voilà. Fotony fa ela loatra ny narariany, araka le resaka. Voilà. Ataotsika haut-parleur. Oui, allô? Oui. Regninao. Donc anao asa regninareo, est-ce que regninareo public volagna marere e?
Yeah, oui, mareg. Regnarô izy. Est-ce que regnarô olo mikaiky za amy WhatsApp ty? Ko regny koa ny confirmenarô mba ivolagnany. Azafady aminarô koa ny confirme ko regninarô izy. Karaha igny izy magnano koragnanany fa za io mbala andiasa. Est-ce que regnarô public volagna mahery? Oui. Regnarô izy. Est-ce que regnarô olo mikaiky za amy WhatsApp? Allô? Ia, regny zegny izy. Regny anô. Bon, ok, voilà. Yeah. Donc izy za zegny confirme ko Anô io vonia kely karaha be ny live-naka aminô any. Ia, fôtony regny zegny koragnanaka. Yeah, okay. Ia, alô regny anô mikoragna amindray anô. Bon, izy za tsy mahay olo, za tsy mahay zovy izy niny fa izy hitako tamin'ny raha zay nampisaina hoe hitako za tsy nefa noma za tetry hoe de za nikoragna taminazy. De izy nambara za aretinany maro be fivolanana izy. De question nampipetraka voalohany janao tsisy VIH. Za fa test izy. Yeah. Test za volagny taminaka. Mba tsara ihany vao tanany mipody matesty. Yeah. Za fa nahafa za tsisy volagny. Fa nagnino fa volako taminany koa problème vitinao io koa volako taminany. Volagny fa areti-po io volagny taminaka ka. Areti-po zegny le vitinany igny? Zay fivolagnany izy. Yeah. Misy typhoïde zay koa izy volagny. Misy tsy haiko nino maro feky. De za vao taminany. Tsy alovako taminany anao pody mizaha dokotera fa tsy etro cancer ka. Fa anao mazava dokotera ok avako e zegny ataony aminatra. Yeah. De farany za micontacture à gauche à droite, mafy misy vao mandeha gn'antony de montaza heditra sina vola avako taminay andro ty numéro ty fa za vao nandiniky. Saky dokotera vao. Nany merci za dokotera za tsy nagnarana dokotera io, tsy tiany koa izy hoe izy diny resty anonyme fo. Ya. Dokotera ty nabeko de volany dokotera za le tsy hoany Facebook fa alfa sameta toerana misy izy le kirabe natao koa dokotera tsy afaka nandeha taminany de volany dokotera mandehana Androva izy. Mandehana amin'ny hôpital Androva Majunga izy nankety izy koa izy Majunga zany fatao bien. Za ty volagny ty raha mandeha amin'ny hôpital izy amin'ny urgence. Fa za mapetraka vola amin'ny urgence ao fa misy olo avy andeha za fa za fa boka koa dokotera namako volagny karaha ty. Hoe za hanay so ty volagny tamin'ny dokotera za ava volagny ty de mipy tsy ho vitan'ny dokotera io zareo ka raha jiaby fa io analyse etsika dokotera tsy nany hôpital koa tsy nany clinique tsy maintsy eo koa de io fampiana hafa koa ke zahagna manokana ino raha tokony atao izy io dokotera magnambara mba magnambara koa ty le dépenseny aodiny intsendrika aody fa mbara analyse examen iny ambarany zegny aboakatsika public amizay hoe ty afampina izy za zany regny nomanjo nisy naman'ny olo kaindika sa betibety koa nandefa 30 euros zay taminany ankoatra za matokony izy andraiky namazay million donc ia fa tampo za vao mikaiky za nitsangana anao zio havako taminany anao mandehana fa dokotera zio fa vao mangala anao fa 10 heures rendez-vous karakory zay io nefa andeha za mifa tsy nitandegny andeha efa haiko ndraiky nanao gasy zay ndraiky zany kaiky olo hafa nisy moraly nikaiky izy olo nivola zay io andeha ambany volo de io zay hoe andeha hanao gasy le raha ide aody gasy raha andeha ataony ikoa gasy tsy andany vola be za matoky e zegny fa izy io zay tsao misy raha hafa matoky izy io jerinaka tsy haiko ia tsao misy raha be za tsy haiko za tsy mahay za zaiky mahay fa za tsy volagno koa ni raha jenaka manjary karaha tsy izy publicité zegny fa izy tena tsara izy mananalisa dokotera io amizay mba nikaiko za vita dokotera nahita izy tsy mety navy nandeha nanontany aima io olo namako rendez-vous 10 heures tsara navy ino dokotera ndefa message messagera aminaka olo koa tsara amin'ny hôpital Androva e igny amizay izy kaiky za nazavaiko taminazy za karaha negny karaha le dokotera il choisit dokotera sa iraha fa vetivety fa fanano hoe za fa tsy mila volany dokotera amizay koa taminaka ia de za fa tamin'ny dokotera alô
foi vola ze mano vou uma pizza vem doutora isso foi na câmera me vídeo de noite a última te vi coisa a nome exato me leva doutora me tá se vola na rua ya também vai doutora bom se calhar doutora to vou moer le na geneticien ki is da anga chen ki there's a problem nan zi Mais oui, c'est normal, Bakadine. C'est un peu, c'est un peu normal, il quoi, docteur Milamaïta Easy, pour une première constatation, tu mets un bilan général, radia, tu mets ça toi. Sumay barabas, je bakal kakizi, man appel tam na kas mit barabasi, sali kakizi, en même temps, kaya, en face à message, nek madame mama di daifa, ano, il faut que je za vão ni podam do andem docteur za vão vlaizi. E sabe que aí já não faz a mensagem. E se vai se escrever uma vande. E se escrever uma vande, porque uma vande nisso madame, isso na vande madame, tem nível fan de tratero tamna. Tratero tina Madagascar. Canon kurang atamnan, m'appelle normal, s'appelle vidéo. Ça n'appelle normal, si on a des familles, c'est cousine qui s'appelle vidéo. Il raconte quelque quoi, Olivier, quoi, monsieur Olivier, comme quelque quoi. Non, on appelle vidéo tamnanka. Ni convaincre les ni tenga ito ko baka amna kama nokane de bon atska zemulu mizara zen inun metato amnazi famna kama nokna zen déjà ti tokony hulu zen ande forchez ande itahengi nazi znarosi non le raté ko ambara zen chue no chizefa le tokony tsapany fa efa tsy vitany gasy le fitahagna egny nazy io agny tany tiako avegna amle koragna zegny surtout izy koa izy mizaha état de santé nany zegny tokony magneky izy koa misy olo manondro tagnana izy hoe alô tsika andeha hitahanao ty misy docteur mila hitahanao tegna magagany zegny nefa izy mangataka fagnampiagna Kaya fangampiagna si zegny koa raha azoko tsara le koragna hoe fangampiagna andeha andehanagna amy gasy zegny fa tsy andeha hitahagna l'hôpitaly. C'est possible. Ni tena para be za izy vla hoe za fa ke fa tsy haiko eky natao koa ina para be fona ka za za fa fosaky mizaha vidéo na fa mitandregny fo za ketrika za zegny hoe karaha ty kenao izy ketrika amizay bon izy koa mandeha na l'hôpital avô za tsy mity en direct nany donc hoe à l'hôpital na sérum tsary Fomagatka fangampiagna vita misy magnahody gasy donc zoma sosotro rano vity non quand même non ifa tsy ahody gasy bako mitsika any fa ianareo fitagna gasy ze niareo mahita kabaro hafa misy sanany mila vola fo niareo mila kabaro hafa maray reo mahita kabaro hafa afaka maray io fa nécessité de médicaux mila mandeha amin'ny espace médical Já za maka izy misy VIH izy famatra olo hafa mivola izy misy donc je sais pas zegny amindray boka aviany za mivolagna hoe anareo maro olo andefa MP aminaka anareo maro andefa MP vogna mayala ataova amy paginao le vidéo satria paginao mba maro olo magnaraka kare mba hitan'olo le vidéo tsisy problème satria tsy sambany mielagna tamy masonaka vidéo nany igny fa za aminay nivolagna bon allo atao atsika izy ty satria tsika ty gasy ray any izy efa hitantsika santé nany ary na se dégradé mais le problème izy mangataka fagnampiagna ty ivelany amin'olo jiaby na gasy à Madagascar afaka magnano tsy problème zegny je suis pas là encore une fois ouais andeha empêcher quelqu'un pour aider soit rabaisser quelqu'un non au contraire fa ianareo karakory za depuis toujours mais raha tiako aviagna zegny izy koa vola lefa juste andeha amy gasy ça va pas aller là madame zegny voloka gasy agnamena iny rokode moi c'est mais oui fotony gasy zegny za matoko mety tsy niany nagnanaovana izy tsisy fivoany tegna tsisy fivoany etananarivo mila za zegny amindray si je sais pas moi izy ninaka za magnano vidéo eto satria
Ny volaniko tamin'ny vahoaka hoe anao ny resaka taminana anao nahita dokotera mila andeha hagnano analyse izy dokotera vôgny hitanao ny fa anao nikaiky izy fa izy malegna andeha amy dokotera fa vola fo mila alefa aminazy agny ny mahagaga aminany ty Atsika eo Madagasikara mitete mandeha dokotera tsisy dokotera nijery tsisy dokotera nizaha araiky ty fa dokotera en personne vôgny ya vôgny izaha izy ya clinique tsy ninany de l'hôpital tsy ninany fa izy miasa fa izy fotsy simple médecin c'est un grand médecin ya izy un grand médecin zegny agnatin'ny l'hôpital ao ya tsy dokotera tsotsotra amin'ny sisisiny ya izy dokotera spécialiste misy spécialiste-nany zegny izy zegny agny ya izy généraliste izy mafeky ny raha rabenazy ya chirurgien maventy ano opération loha raha jiaby satrieny tanao raha karaha zegny normalement peut-être le o dokotera ty izy asnao raha jiaby le saoly zegny ty tegna fa opération gratuit dokotera afaka fa izy amizay tsy mizaha dokotera dokotera ty ane dokotera mivavaka amizay nitsy olo magnekineky le raha migasy compliqué vola zaho miresy anonyme na numéro-naka tsy milamina izy koa fa izy koa zany izy mandeha mizaha fa izy baka mandeha magnantogno l'hôpitaly agny izy koa izy vôgny ia fa tsy amindray baka za fa nagnanonaka amy vidéo eto ry avako aby naka fa fambarako eto za fa nivolagna eto satria efa misy namagna boka Diego mihitsy ny contact za eto nivolagna izy fa nifanerasera taminany nahita dokotera maventy mila andeha iaccepte izy agnano analyse jiaby tout ce qu'il faut faire izy tsy mandeha satria izy mila andeha hitamy gaspo fa vola fo mila alefa donc za fa tsy maro kabaro aminazy eny avako aby naka fa nataoko amy vidéo eto nampidiriko le olo tsôta anareo ke koragna mitilitiligny regninareo izy mivolagna zegny ke hitako ka artiste maro maventy hoe koa hitako mipiblie ao agnampy izy zegny hoe vôgny engany feky ro artiste aby io mavita andeha ivolagna aminany andeha l'hôpital feky ay roy mety tsy ariko agnaty aminany mety tsy ariny maheky raha koa le rabe fa olombelo atsika ndraiky fô mahita hoe marary mahita tanany maia be marary malahelo de agnampy fa le ambadiky le raha tsy haindro le izy koa la izy ze fa tegna mihitsy izy andeha dokotera zegny non aminaka baka zegny ze baka viazavoana aminareo za baka olo hoe voilà za tegna nahita vidéonazy za nahinakiny ka za tegna tafikoragna zo feky za tamin'olo hafa fa raha tiako ambara zegny izy personnellement izy mizaha etanany igny zegny tsy mba hoe mba mandiniky fa etanaka ty fa tsy gasy eky fa tsy jangany gasy fa tsy jangana ody gasy ambany volo sy ny tariny abako ze raha tsy azoko ne hoe mila olo zegny iforche izy andeha l'hôpital zegny aminaka tsy logique fôtony tokony izy tômpiny fo matsapa fa eniko ty fa mila mandeha mitara amy spécialiste ty misy commentaire an'olo araiky mivolagna navinisy madame zay nagnano commentaire amy live-nazy efa 2-3 fois nivolagna fa izy zegny mavandy fa vola io tiany fa izy tsy mandeha mitara mila vola fo alefany zay karaha volagnin'ny namako mikaiky ty ry avako aby la même chose izy koa anao besoin vola fa anao tsy andeha hitara fa anao andeha tamy gasy fo vite fait bien fait zegny baka aminaka je veux bien être solidaire mais là c'est vola avy taminany zahanao ino analyse tokony atao ino examen tokony atao na satria mila atao scanner to mety tsy vitanao zay vlako de ambaranao tino alefa aminao vola volanka ty za tsy hidriky amizay tamtambesiko amizay zy vola essentiel apavia etieniky izy ativiny zegny baka tegna mariny baka volagna zegny ma chérie mariny volagna anany hoe ampavia ty akeniky le olo marary zay baka atao mita olo dokotera mila mahita le olo kendiky premièrement c'est logique quand même
Ya, nandafy aty sarosarotro hoe direct ana direct motsarity anao. Sarosarotro. Izy mila manao bilan zay tena essentiel bilan complet fa olitra moasoka Bonjour anareo jiaby nampitafara, bonjour. Ia? manao sikidy vola zegny aretinao fa dokotera tsy mahay ka tsy agnanana Ouais, mais sikidy zao ty maro, juste rô milazo vola, rô magnambaranao raha tiany sofininao regny. Hein? Surtout amin'ny état de santé nahanareo zegny fa tsy gasaky. Azafady Ranada, anao koa mahita vidéo ty. Mba magnatôna ny mpitsabo, hitany namako ty anao, zegny afatra anaka aminao. Satria nahita mpitsabo izy ninao andeha hikarakara anao. Efa nifampiresaka izy tamy dokotera io, nifampiresaka koa izy taminao. Fa anao zegny mila andeha tamy gasy fa, anao mila vola avy aminao, anao andeha tamy gasy fa anao tsy andeha agnatony mpitsabo. Tsy logique ne zegny. Tegna tsy logique aminaka zegny. Kanefa zegny, amy vidéonao, hoe anao mitaregny hoe efa tsy zakanao raha iagnanao, Ranada. Azafady tafikaikanao Ranada za. Anao mitaregny, mangoroka fon'olo maro, maregny, anao mitaregny hoe efa tegna tsy zakako tsony ho anao. Malahelo zahay. Kanefa, mahita dokotera namako amin'ny telefony ty, fa anao ndraiky tsy tia andeha agnantony le dokotera. Agny ny mahagaga zahay. Tegna tsapako anao koa déçu ma chérie fa raha azafady za ndraiky misy fiangaviagna hely fô aminao alohan'ny za hiala vidéonaka satria andiasa ma chérie. Fa hainao karakory lera c'est lera andafy e. Raha tiako ambara zegny raha ohatra tapa-kevitra izy hoe andeha agnantony, raha ohatra volaniko zegny, mba iangavanao fo ndraiky hipody contact le dokotera, vogna andeha andre izy io za. Zegny edy demandinaka aminao e personnellement. Raha ohatra anao boka fa nikoragna izy mivola fa andeha ambanivolo fo andeha hita ambanivolo. Bon. Ia, ke zegny atsika fankaregny io fo basy. Ok, merci. Bon, regninareo koragna revako aby sady za koa fa hiala fa za andeha hiasa. Donc, mazava aminareo fa namako igny nahita dokotera zegny, anisany dokotera maventy, mavita magnano opération loha maro feky domaine dokotera ty. Vogna ndray izy. Ataoko résumé mba ahaizan'izay tsy teo le koragna. Vogna ndray izy, iza ino marigny le problème-nazy. Azonareo zegny? Fa le problème le namako ty mikoragna aminazy, mivolagna aminana anao mandeha amy l'hôpital kara zegny, mivolagna andeha amy dokotera kara zegny, fa izy mivolagna fa izy tsy andeha. Fa vola fo alefa, izy andeha tara ambanivolo. Donc, sambonareny anareo teo, nampitandrinesiko nikahiako namako igny amy WhatsApp, izy anareo naregny izy satria izy tsy tafidriky tamin'ny live teto réseau-nany, donc ni bug. Donc, tsy haiko karakory fahitanareo le izy fa izy ndraiky koa ipody saigny izy vognona agnatony le mpitsabo. Zany angavy namako igny mba hipody hiantso le dokotera vognony agnampy izy io magnano analyse complète izy, magnano consultation izy, zahavagna zegny tout en globalité aminazy. Io amindray mahay ino problème-nany. Ary marigny volagna le dokotera, alifasa ty izy satria nagnino, anao tsy possible andeha agnamia olo traitement, olo koa tsy hitanao, tsy consultenao. Ça c'est un truc impossible. Fitahagna amy gasy zegny raha nada afatra andeha aminao zegny alohan'ny za hiala. Fa ela nagnanaovanao izy satria efa tsy niananao marary io. Donc, hitanao fa le fitahagna amy gasy ty tsisy fivoana aminao. De magnantôgna ny mpitsabo fa misy dokotera vognona agnampy, hitany namako nikoragna teto igny ary fa nifaniresaka taminao. Zegny donc koragna afaka ataoko eto.
satria fitahagna amy gasy zay fa hainareo nde ambany volo ireo tiandreo regny reo mivolagna aminao raha tiany sofinginao regny reo magnano mitahitanao nefa vola mandeha anao tsy janga etanao igny karaha hitanay na e compliqué par rapport amy video hitako taloha tagny donc à réfléchir ranadahy voilà mbola tsy tara namako igny mbola afaka iangavy ndraiky le dokotera na i dokotera fony agny mety kivy ireo mivolagna olo ty tsy salama nefa olo ty malegna andeha agnantogno l'hôpitaly agny koa ne ke mitsangana anao ranada mba andeha amy l'hôpitaly tsara miangavy olo anao zegny sahiragna anao raha fa hainay zegny karakory fitsaboagna Madagasikara fa tsy vaovao amin'olo jiaby tsy mora fa ko misy vognony agnampy anao misy vognony anondro tagnana ny dokotera magnantogna tsara koa nanao zao ndifasan'olo vola fa i vola iny ndesinao fa anao nde ambany volo anao tamy namako igny fa nisy namagna nandeha fa lomoaly nandefa 30 € zegny afahanao mangala taxi mandeha magnantogno l'hôpitaly volagnin-dreo aminao io anao mifanerasera amy dokotera io mizy mizaha ino mariny probleminao kanefa kosa anao ndraiky mitodiky amy lalagna fitahagna amy gasy agny ny mahagaga namako io ary namako fa nivolagna taminaka izy tegna déçu be amin'ny valin-teninao satria araka fizahavagna etanao izy gaga hoe anao tsy magneky andeha itsabo voilà misaotra anareo jiaby nagnaraka bonne journée tout le monde courage atsika jiaby amy donia ty enga nahazo fahasalamana ny marary mais sabo anareo teo naregny koragna tsy nifindrafindra izy mintsy nikaiky olo nifanerasera taminany nikoragna taminany regny nareo teo izy nagnazava zay ho samy boka diagory fa misy fa ty ivelany koa de nieska izy jusque nahita dokotera nikoragna bon i tsy nandeha anja aminaka de aminaka manokana zegny araka volagna namako teo igny ireo zegny miezaka mandresy latra le ranada marary andeha l'hôpitaly aminakane ino maviana nareo andeha andresy latra izy mety tsy ho tianareo ny koragna zay fa c'est la vérité izy tompiny fa tokony mahatsapa fa etanaka ty mila mandeha mitamy dokotera fa tsy tokony mila misy olo andeha andresy latra izy hoe mandehana dokotera mandehana ty mandehana ry non tokony izy mihitsy miaraka misy olo mivolagna bon ty tagnane ty dokotera vognona agnampy anao mitsangana anao mandeha 30 € lomoaly nahazony zegny fa 700 000 francs Madagasikara fa mavita vola amy taxi zegny andeha jusqu'à l'hôpital ary sa karakory fa hitanareo koragna anakazy ataova amy commentaire ary merci amin'ny dany idriky teto nagnazava regny tsika jiaby tsisy koragna nifindra tsisy nagnadosoagna tsisy nangalagna fôtony za mahay toetritsika gasy ty azonareo zegny naviany zany volagna ampidiriko izy ka fa tsy tafidriky izy volaniko amin'ny video eto ampidiriko izy amy WhatsApp izy magnazava izy aminareo regny nareo koragna jiaby igny tsy vavako nivolagna izy fa olo nifanerasera taminany nivolagna donc sambona regny anareo zegny zay ny connecté teto bonne journée tout le monde bisous bisous anareo jiaby courage zay ny miasa courage les mamans seules célibataires avec les enfants à la maison c'est pas facile zay ny marary mahazo fahasalamana voilà io izy raha volaniko aminareo matetiky eto anao koa tsisy la santé tsisy raha vitanao atao amy fiainagna ty na anao misy milliard baba na anao misy million mama anao koa tsisy la santé ton argent c'est rien vola tsisy dikany anao koa tsisy la santé raha zay sanandra volaniko aminareo paginaka eto sans la santé tu peux rien faire la santé avant tout na vola zay tsy mavanga fahignana ry avako aby vola tsy mavanga fahignana vola matahegny fa tsy mavanga fahignana
Donc ilaigna anao koa mbola namiany Zagnarangôvy mitsangana mavita magnano jalinao mavita mikarakara henginao iry zanakanao fa la famille-nao jiaby mino anao magnanaova alhamdoulillahi shukra amin'ny fiaignanao. Za prefera za misy fahasalamana matanjaka toy zay za miliardera. Fotony maro olo misy vola fa la santé koa fa tsisy raha ilaigna, tsisy raha pare. Volanao izy io fa anao fa tsy mavita andeha hagnano raha tianao atao satria anao koa fa hazony problème de santé io, anao karaha igny. Anao figniny zony anao. Zegny avian'iza mivolagna aminareo eto, la santé avant tout. La santé avant tout. La paix mentale, psychologique. Atsika olombelogno mbala maro sahiragna amin'olo tsy mankatia nareo quelque part agny. Afatra andeha aminareo vahoaka malagasy karaha za zegny. Tsisy tsaratsarany la paix mentalenao. Olo koa fa tsy tianao fiaignanao tohiza. Misy ny mankatia anao mba adika ary na avanao na tsy avanao. Kazalanigna calorie, kazalanigna psychologiquement nareo, physique nareo. Maro aminareo mbala misofra parce que la famille ko ary tsy mankatia za, parce que namako ary tsy mankatia za. Maro olo tsy mikoragna amin'ny la famille ndreo tsy maty. Na fiaignanandreo mi-avance fo. Misy olo pitanao tsy vintigna raiky aminao. Na amin'ny la famille zegny, na amin'ny namagna zegny. Misy olo pitanao lagigny fo razonao agnatin'ny fiaignanao. Anao mikisaka olo igny, fiaignanao jiaby mibiegna. Dikan'izay misy mauvaise onde négative agnatin'ny olo mifanerasera aminao. Ampidira ampoantsofigny tsara zegny. Fa misy fo ataontsika olombelogno hoe tia mifanerasera amin'olo maro. Izy io tianareo fa izy io mifanerasera amin'olo maro ndraikindraiky aminakahy zegny c'est pas nécessaire. Ty mentaly ilaigna. Anao koa tsisy paix mentaly, io mitondra aretigny io. Cerveau-nao tsy tranquille, fônao tsy tranquille, anao mitseky lalandava. Ya, la famille ko araiky ty zegny hoe namako araiky ry nagnano zegny aminakahy, raha jiaby egninao dinia. Koa misy raha mahazo hegninao olo jiaby mampalahelo fônao io, tsy mitsangana ankilanao io. Zegny raha ambarako anareo eto. Olo jiaby mampalahelo anareo, mampahinakilika anareo, dinianareo mantsagna sialy io, koa misy raha mahazo anareo, tsy ireo itsangana io. Fa olo tsy ampoizinareo, mitsangana mandeha mikopoko anareo, olo tsy ampoizy dikan'zegny. Anao tsy obligé mankatia olo havanao fo. Azonareo zegny, misy olo tsy havanao mavita mankatia anao, plus que havanao. Zegny aviany za mivolagna aminareo sanandra eto. Kaza andesagna am-pô loatra. Atsika ty olo, déjà atsika ty olo lavitra. Anareo ty 10 000 kilomètres ty, andeha isofra. Raha ka fa hitanareo tsy pare, agnanaova barrière. Point barre. Ataova barrière. Raha mampitomoagny anao. Raha mampitseky anao. Leny raha hitanao fa andeha mipidrika saloa aminao, ataova barrière izy miala ankilanao. Fa maro aminareo mbala miegna amin'ny raha karaha zegny. Iavako ary zegny hoe ireo ry nampiako karaha ty, i namako araiky koa namitika za, niaraka amin'ny vadiko, nandeha nisongony vadiko. Mbola zegny fo. Olo zio ty sasaporiny maty ampodiko aminareo eto. Maro lagnanaovanao tsara sasaporiny maty. Zay raha ambarako anareo koa nagnano amin'olo, kazagnan-tegna fa olo igny andeha ampody zegny aminao. Fa anao mikosikoroa izagnabo feky Zagnahary, ny tsara nataoko tamin'olo igny, masonao nahita teto. Anao agnabo agny nahita teto. Fa nagnanovako i olo igny, fa maro lagnanaovanao tsara volaniko aminareo zegny. Malaky magnadigna. Zero boribory karaha igny. Tanareo io?
Mbola ireo koa mipetraka mandeha mangery mihina tenao koa mbola reo koa magnano mahita raha volagniny mombanareo koa dikan'zegny misy volanao ataova raha tsara henginao maro aminareo mipetraka andafa ty hitako tsy tohoniko agnaranareo maro aminareo hitako mi privé fiainagnanareo mihitsy anareo tsy masaky mividy raha tsara aminegninareo andafa ty anareo tsy masaky mandeha restaurant tsy masaky mandeha mitondra zanaka anareo mitsangatsangana mandehandeha cinéma fôtony nagnino mandiniky la famille misakrifie la famille nefa matetiky miampodiny la famille aminareo ty hoe anareo voahentsahentsa anareo voavolagna anareo voahozogno anareo voavolagna koa baka hozogno zegny nafaty maro 70% n'olo fanaty anareo koa misy vola ataova raha tsara miegny hoana raha tianao sikina raha tsara tianao sikiny regninareo zegny zanakanareo ndesantany agny maro aminareo ndraiky oleky vola ndesinareo zanakanareo atao plaisir antany agny alefanareo nefa anareo boko mitretre koa oye izy zegny hoe raha koa fahita tsisy raha pare ambila eske hoe c'est normal zegny ninty karakory fivolagnako izy eske c'est normal zegny joti aminareo hoe olo agnanaovanareo tsara tsy matsapa fa anareo nagnano tamin'olo igny tsy possible anao zao nagnano tsara amin'olo ke olo nagnanaovanao tsara tsatsapa zegny fa reo magnano sary verijery azonareo zegny ireo magnano sary verijery zo koa ty mbese zafady amalo message saraiky voilà maro aminareo mbola mitaraigny ndesa volanareo taova plaisir ry zanakanareo maro aminareo zanakanareo tsy ndesinareo antany agny fôtony mandiniky maro na vita building Madagasikara agny nafotriky agnaty ao la famille jiaby tsy mbola la famille fo koa bôkô mandeha magnetsagnetsa anareo firy témoignage-nareo avy aminakaty firy la famille ko nambelako za zao nanjary tsy nanjary koa amindreo za zao patratiza io tsy ova io fa mitsika zo io tsy avy amitsika gasy raha karaha zegny ataova raha tsara niegninao zegny la famille-nao nagnanaovanao tsara anao niala reo nagnano meloko koa meloko tipa micro ka fa meloko tipa micro fa tsisy olo andeha rian'olo jery atsika tidriky 2026 za zao fa tsy mankalaga fa mbarako sandra olo ka fa mankadala alohanaka magnano sarada za fa coupeko fiainagna blocage mikoragna fôtony za tsy mila problème aty hoe fiainagna anaka fa mampy za tsy mila problème aty za tsy mila problème agnatin'ny fonaka fôtony koa misy raha mahazo za iry zanako io azovy karakara ry zanako dinianareo zegny amy fiainagnanareo agny anareo volaniko zegny anareo mbola magnano farany tsy nampoiziko zegny hoe parary para fira aty ivelany exemple maro olo magnano aminamagna eto ivelany nefa iry namandro agnanaovandreo malaky magnadigna c'est comme ça c'est la vie misy olo tsy mahay sensiny de reconnaissance zegny zéro boribory misy olo tsy mahay mankasitraka tsy haindreo sensiny mo io anareo tsy andeha iforce olo andeha ankafy anareo anao koa nagnano amin'olo ataovy amin'ny fonao fa kaza hevitry ke olo ty andeha moi firy olo agnanaovan'olo tsara mbola ireo ko mihina tendreo mbadika tsy trapa hitanao zegny hoe hitanao zegny pataty fa voahozogno atsika gasy ty fa voahozogno nareo bakao gaga fa mahita fa olo andafa ty fa malay magnapitriky gasy agnatin'ny tragnondreo oui c'est normal za voalohany manangana tagnana nagnano taoviko fa tsy nahefa azafady tompoko lahy sy tompoko vavy ho an'izay magnaraka za fa volagna marigny volaniko zegny koa nataoko tandafy ty zagnahary mba mahita
fa tsy za itantara fa izy agnabo mahita tamy gasikaraza ireo ka fa paripare tagny antegna ataondreo tsy manjary ino varany tsy aleo anao mangalako aigninao za zao ty anao tsy hita olo gasy andeha konkogna aminakahy aty azonareo zegny tsy hoe za tsisy namagna gasy non fa za zegny tsy olo zatra namagna maro mikevikevy retry fa ela za tsy tia zo azonareo zegny fôtony agnatin'ny namagna maro zegny donc compter raiky aroe fony tegna mankafy anao le reste là c'est des hypocrites le reste là ils sont juste là pour regarder ta vie fiainagnanao koa manonganonga hely miboaka visage-ndreo fa anao ndraiky midoko ambany fo fiainagnanao ino tsy raha problème amindreo fa anao koa fa nanonga hely tsy raha miady amindreo zegny ataony fiainagna ty tsy tsara maro camarade io ry avako aby misy proverbe vazaha mivolagna on choisit pas sa famille mais on les subit mazava koragna zegny anao tsy michoisir famille-nao zegny fa anao fo tsy obligé andeha hisouffre boaka amy la famille-nao adignanareo manareo fa majeur i vacciné vous êtes majeur anareo niteraka azo koa olo mbola andeha dicté fiainagnanareo nareo fa nagnaboaka lohany tsaiky non à un moment donné arrêtez un peu là arrêtez un peu l'hôpital qui se fout de la charité tova raha tsara igninareo nanareo fa andeha amy coiffure ty tsy vitanareo fa evanareo tsy voakopoko mandinika andeha amy coiffure 30 € igny fa tsy tia andeha fôtony mandiniky 30 € zay koa lefako amin'ny riavako agny fa zoandreo 700 000 zegny amby lafy fagnevako maiky karaha ty ma chérie nefa ndraiky iro agny le raha mahazo vola igny na ividy crédit fô vola nalefanao igny tsy vitandreo andeha hikoragna aminao wala andeha hagnano fisaoragnanao mbola anao igny ka ndany crédit koa allo nazonareo mba ivola igny tsy aleo anao mandeha magnano bellebenao regny magnamboamboatra cheveux-nao tu te fais belle j'ai appris une chose dans la vie nisy raha raiky au fil de temps tanareo io baka anao koa zegny amy fiainagna ty plus anao mahay be plus tu comprends des choses misy raha raiky volaniko aminareo eto pense à toi d'abord pense à toi prends soin de toi voilà fais ça ta priorité ta santé ta paix mentale physique pense à toi fa misy olo tsy arakaraka ny dinikinareo raha ataon'olo aminareo ndraikindraiky nino raha tsy reniko aminareo za nagnaraka zegny nivitiko tragno ary nataoko karaha ty mbola tsisy hoainy tsisy raha hoainy zegny amitsika agny tsy forcegna olo andeha ankasitraka atsika ry avako aby anao koa fa nagnano salama salimina fa iamby igny ro andeha ankasitraka io anao jusqu'à akoma maniry nify anao vo mahazo mankasitraka anao dikan'zegny mandinia ry avako aby ataova tsara raha tsara ny egny nareo ambelako za io andeha koragna zay tsy sambany nabokiko anareo teto tsy sambany nivolaniko teto zahava egninareo iry zanakanareo andeha samboaka vola dininareo lefary firanareo amindray abako avoafitaka mbola iry la famille nareo ambelanareo nisy araiky naviny contact za nagnambela la famille nana agnatin'ny tragno namboariny agny atamatava agny mbola iry la famille nany koa mitsangana nandeha tamy moasy koa andeha agnano tous les moyens angala tragno ty aminazy ino raha karaha zegny nefa nareo igny aty mahinakinika ry avanareo anareo mandeha miasa tritratra magnano économie papapapapa andeha nagnamboaragna tragno ambela la famille parary parara vidigna automobily atao excursion atao zegny hoe andeha nano guide katikaty igny azondreo andesindreo magnano labringindreo lalagna ramena jusqu'à katikaty ty montrika mifotrika ry reo tsy sata ndeha andinika agnano velontegna aminany igny lalaminao wa jojo regnareo zegny lalaminao wa jojo nareo koa mbala tsy nahazo nondraha
volezanareo mitrehitrehitra fôtony sanandra MP-ntegna ty zegny fo nefa videonaka eto matetiky mba mandinia hela anareo mandinia hoe fiainagna ty fa tsy mora la famille to ro koa tokony matsapa anareo fa ro tsy tia lala fôtony ireo miefa anao miboaka ary vola mitararaka amy vodin-draha ry ramasenao zegny baka zo tsy haindreo fa anao ty anao miasa volanao volatsika ireo tsy raha mahay zay ireo zegny taky krrk vola ilatsika ary taky krrk anao par exemple anao zao nagnano andra raiky anao tsy nagnano anao mahita vavandreo jiaby mikemikemo aminareo niany izy tsy nandefa igny tsakantsiradrano igny nefa anao mandefa tognontogno andra raiky fô anao tsy navita nandefa anao tatrany problème ireo tsy micomprendre anareo izy ka imbiagna anareo iegny karaha io pardonne moi mes chéris moi là pardon de maintenant je fais ce qui est bien pour moi santé naka zahava iry zanako io je continue ma vie j'emmerde personne d'accord fa izy koa fa olo andeha mipidiky souci aminaka je m'éloigne voilà parce que je suis pas né pour souffrir je suis pas né pour aller souffrir pour quelqu'un pardon antegna tsy nahaveto izy ka mbe manareo andeha ibaby fo anareo zay tsy sandraiky anareo mba irespira amy fiainagna anareo ibaby fo hay problème ne olo koa babianao reo tsy raha andeha tadiasa iky ireo zatra babigna reo tsy raha andeha antrenitreky hitadiasa ireo mipetraka fo miambigny daty latrany vola fa ireo tsy raha mijery andeha eky fôtony zatra babigna karaha tsy aiky menamena igny na igny amindray iny résultat anany anareo mbola voasasafo mbola hoanindreo tenareo igny hoe tsisy jery vola nadala ho aniny misy jery la famille andafy parara zay fo raha regninareo anareo mbela koa bonne journée tout le monde bon courage anareo jiaby nayoka